Moien. Eng kleng Reklamm. Wéi geet et? Mäin Numm ass Jérôme Lulling an mäi Live Video Chat fir Lëtzebuergesch ze léieren fannt der all Owes op mengem Youtube Kanal. Hei hutt der d'Adress. youtube.com slash luxdico slash videos. Voilà, ech hat an der Lescht Problemer mam Toun. Ech hoffen, datt et elo klappt. Där fannt mäi Videochat och op bonjour.lu an op exercice.lu fannt der Online-Übungen. Also, passt op iech op, bleift doheem, dat ass eng Positioun, also Dativ, bis hoffentlech geschwënn. Ech weisen iech nach meng Internetsäit bonjour.lu. Déi gesäit esou aus. Voilà. Wann der hei klickt, da kommt der op den Live-Chat. Wann der do klickt, da kommt der op exercice.lu. Gesäit esou aus. Da déi verschidden Niveauen an déi Zuelen hannert dem Niveau, dat sinn d'Zuele vun den Exercicer, déi an all Dossier dra sinn. Hei ass zum Beispill am A22, do sinn der 8. An hei ass dee mat der Syntax. Ech kann Iech dee kuerz weisen. Gesäit dann esou aus. An dat ass eng Fal, dat ass e Syntax mat Inversioun. An da musst Der also hei um 6 Auer sinn ech opgestanen. An dann hutt Der ënne riets Klick. Fantastesch! Alles richteg! Voilà, léif Frënn. All Owes um 8 Auer Videochat mam Jérôme. Ech hoffen, mir gesinn eis geschwënn an da kënnt der am Chat tippen ënne riets, wann der eng Fro hutt. Et ass heiansdo e bëssen Delay, mee ech kann awer dann iwwert den Chat reagéieren. Ok? Maacht et gutt, passt op iech op, bleift doheem. Äddi.